Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sakinatun Nisa, mahasiswa Universitas Aisyah Yogyakarta, program studi kebidanan program sarjana terapan. Di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk dalam menghadapi virus corona. Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan oleh debu dan kuman. Maka, ketika kita batuk, kita dapat saja mengeluarkan debu dan kuman. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita dengan menerapkan etika batuk yang benar. Untuk etika batuk yang benar, yang pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan baju bagian dalam. Yang kedua, tutup hidung dan mulut dengan tisu dan segera membuang ke tempat sampah. Lalu cuci tangan dengan 6 langkah. Yang ketiga, gunakan masker saat Anda batuk dan segera buang masker ke tempat sampah jika sudah basah. Lalu, lakukan prosedur cuci tangan 6 langkah. Setelah kita memahami etika batuk yang benar, di sini saya akan menjelaskan mengenai tata cara menggunakan masker. Mulai tanggal 5 April 2020, pemerintah mewajibkan kita untuk menggunakan masker saat berada di luar rumah. Untuk masyarakat, masker yang digunakan adalah masker kain yang mudah didapat, terjangkau, dapat dicuci untuk dikenakan kembali. Masker bedah atau masker medis hanya digunakan oleh tenaga medis atau pasien yang sudah menderita suatu penyakit yang disarankan oleh tenaga medis untuk menggunakan masker medis. Nah, untuk cara menggunakan masker yang benar adalah sebagai berikut. Yang pertama, saat menggunakan masker, pastikan hidung, mulut, sampai dengan dagu tertutup. Yang kedua, tarik tali di belakang kepala dan pastikan posisi sudah nyaman. Yang ketiga, jangan memegang bagian luar masker setelah digunakan, karena kotoran akan menempel di bagian tersebut. Untuk masker kain, dapat digunakan sampai dengan 4 jam. Segera ganti masker Anda dan cuci masker kotor dengan menggunakan air dan sabun. Selalu lakukan prosedur cuci tangan 6 langkah sebelum memakai masker dan setelah melepaskan masker. Marilah kita terapkan etika batuk dan cara menggunakan masker dengan benar dan disiplin, agar saya aman, Anda aman, lingkungan kita aman. Mari bersama lawan COVID-19. Kita pasti bisa dan tetap tinggal di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.